Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Lekol stil karate Ashihara in dekrir son vizit zot de eksper, Hodgson Naka ek Francis Williams, konman enn ki'n anmenn plis bagaz pour zot, sirtou lo laspe disiplin. Tou sa i vin avek bann travay dir kot bann sesyon lantrennman si en karateka i anvi reisi. Enstrikter sef mondyal Hussein Naka ti ape fer son katriyenm vizit Sesel. Ankor in ganny sans vwar en pti pe devlopman stil karate Ashihara, kot pour li i dir i tre enpresyonnen avek devlopman serten karateka dan sa stil. E zis pour rapel ou ki enstrikter nasyonal Egbert Moustache dan sa stil in ganny grade senkyenm dan sentir nwar. Prior to my visit, we had been reviewing the students online using Zoom classes, et cetera. So when I came, we've basically been training daily from the morning 9 until 7 with the senior students. I have been rather impressed by the vigor and dedication that these students have shown in wanting to learn the finer points of this karate. So if I can say, I am rather satisfied. They've progressed well. Enstrikter Naka i krwar ki si sa spor karate i merit fer plis progre la isi Sesel kot i konsern devlopman, i tre enportan ki i annan sa lespri linite ant diferan stil karate. This is my fourth visit to Seychelles. In the past, I've had interaction with some of the other styles. Due to COVID worldwide, not much has been happening. But my visit here was to inspire our students specifically and to give them direction for where we're going. During this week that we've been here, because I was assisted by one of my black belt students from South Africa, we could motivate them and plan with them on how we will promote Ashihara Karate, but also karate in the Seychelles, so that we can increase the numbers of people playing karate or practicing this art. Lekol stil karate Ashihara i osi ganny lenvitasyon en konpetisyon ki pou ganny fer Sid Afrik lannen prosenn. In South Africa, my school celebrated its 41st anniversary this year. Now, we were supposed to have a world championship last year. Due to COVID, it was postponed to this year. Due to the continuation of COVID, it was postponed till this time when it will be safe. In the past, Seychelles Ashihara Karate has competed regularly in our championships. So, with the moment COVID ends and we allow some time for people to practice and get their finances in order, then we can host our world championships, and we will greatly look forward to having the Seychelles team participating. Sak fwa ki en eksper i rann vizit en stil karate, i toultan annan serten promosyon. Alor sa osi in arive kot sa lekol Ashihara. E zot in dekrir vizit sa de eksper konman enn ki'n anmenn ankor nouvo devlopman dan fason fer, e zot in benefisye atraver ogmant zot konnesans dan sa stil. Nou lekol i benefisye en kantite, sirtou disiplin, fer mwan vin disiplinen, fizikman, fer vin pli fit pour zot lasante. E si nou gete konmela, i annan en ta marmay ki pas letan devan screen, devan zot telefonn, pe chat oubyen zis pe zwe game. So, i afekte lizye si ou gete. So, karate i en fason pour nou kapab, apard sa, keep fit. E se sa ki nou pe benefisye la. E osi, nou pe ganny nouvo teknik, bann nouvo devlopman ki'n arive. So, i pe vin zis, i byen in vini kot sa master pour li osi gete ki mannyer nou mentenir bann sa. So, nou pe benefisye kantite. Shihan Philip Moustache e Shihan Donald Celestine ki zot ti ganny honorary setyenm dan, savedir setyenm dan onorer, black belt onorer, avek nou lekol pour kontribisyon ki zot in fer dan karate, promosyon karate dan Sesel. So, zot osi zot in ganny awarded, me selman sa i en honorary black belt, i pa en aktif black belt dan karate, dan nou stil. Aprezan nou pas dan basketball, kot ozordi ti annan en match dan kad Lakoup Glen Marine, e la lekip Beau Vallon in fer viktwar 74-55 kont Mont Fleuri Dogs. Antretan, depi yer, dan match Lakoup Glen Marine pour bann zonm dezyenm divizyon dan Pool B, Anse Etoile ti fer viktwar 75 lo 55 kont Saint Louis Saints pour zot donn zot lekip en sans pour esey kalifye prosen round. Dan premye kar sa match, skor ti egal 13 lo 13. En match byen eksitan, kot la toulede lekip i an gran konsantrasyon pour sa zwe. Sirman san tarde, zwer nimero 9, ki osi kaptenn lekip Saint Louis Saints, Chris Estral, i fer premye skor konte pour sa lekip. E la, Anse Etoile Stars i konn fer byen son latak li osi, kot la zot osi zot met basket. La Kevin Norris i fer en long shot, par kont Dwayne Atim i skor ankor en basket. Brandon Belmont dan lekip Anse Etoile Stars ti fer en zoli basket, la skor ti'n ariv 4 lo 5. Saint Louis ankor pe touzour met skor, kot la Yelvani Marie i fer en zoli basket, e la skor i ariv 13 lo 6. Anse Etoile Stars, zot fer sir ki zot pa les lebra tonbe, Brandon Belmont i fer en basket. Lafen sa premye kar, toulede lekip ti fini avek 13 pwen. Dan dezyenm kar, Anse Etoile Stars i ganny en pti lavans, ankor touzour Anse Etoile Stars ki pe skor, la skor in ariv 19 lo 13 an faver Anse Etoile. E la san tarde, Saint Louis Saints osi i profite, i skor ankor en basket. La dezyenm e trwazyenm kar, Anse Etoile Stars i annan 23 pwen, Saint Louis Saints 13 pwen, trwazyenm kar, Anse Etoile Stars i annan 19 pwen, e Saint Louis Saints 15 pwen. Dan katriyenm kar, Saint Louis Saints i ganny sa sans pour skor ankor en basket, me la zot pa tarde pour servi sa sans. E la ankor zot ganny sa gran sans, Lam i fer en long shot direk dan basket. Ti annan osi en latak ase difisil la pour lekip Anse Etoile Stars, e zot ganny sans pour skor ankor en basket. Ankor la Saint Louis Saints i paret pa pe les nanryen pase, la Lam i double sa skor. E la Alf Aglae i skor ankor en basket. Lafen sa match, skor i lir koumsa, Anse Etoile Stars 75 e Saint Louis Saints 55. Yeah, match ti ok. Nou'n zwe as en lekip, nou as Anse Etoile. So, yeah, nou'n war li ase enteresan. Selman, eski ou ti pe ekspekte ki ozordi zot ti pou bat Saint Louis Saints? Well, yeah, i pa fer premye fwa nou bat li. So, nou bat li avek plis mwens zwer ki sa. Selman, zot in donn nou en pti rezistans premye kar. Anyway, sa tim i zenn tou. So, in fact, mon apresye, mon war en bon pe zenn zwer dan sa tim ki, i war ki basketball pe enterakte avek bann zenn pour kapab ranplas bann ki en pe aze, mon kapab dir. So, yeah, mon felisit sa tim tou azor. Match pa ti mal. Mon ti ekspekte nou pe al fer pli mye, vi ki nou annan plis zenn zwer, nou ti pli fit, bann la ti en pe pli aze. Me keksoz in al koumsa. Fer si nou pa pou perdi ankor enn la, nou pou tap tou lannen prosenn ler sezon i ouver pour nou konmanse. Ti annan de trwa turnovers, bad pass, zis bann fast break pass, nou'n al pas tro vit, game ti tro vit, ti pe take it down. Se de fail pass. Yeah. E la ki nou pe ekspekte avek zot dan zot prosenn match? Ekspekte en win, en W nou dan prosenn match. Yeah. Zisteman, demen aksyon basketball i kontinyen dan konpetisyon Lakoup Glen Marine avek en match zonm premye divizyon kot PLS Hawks pou rankontre Drifters apartir 5h30 lo Zimnaz Victoria. E demen pou osi annan en match foutbol dan Premier League ant Northern Dynamo ek Bosco FC, match ki pou zwe 5h30 lo Stad Linite. Apre dan match Football Championship ki'n zwe ozordi pli boner ta apremidi, i annan Marine Maintenance ki'n draw 1-1 kont lekip Anse Royale. Ebyen, avek sa nouvel, nou'n ariv alafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.